Ministériu Obras Públikas prepara ona osan atu selu na'in husi restaurante Koxete, maibé sei hein paresér jurídiku. Hafoin governu deside hodi sobu restaurante Koxete tanba harii iha espasu públiku, na'in husi restaurante lori ona governu ba tribunál. Iha julgamentu, tribunál deside katak governu iha razaun atu sobu tanba okupa espasu públiku. Maske lakon iha tribunál, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, governu prepara ona atu selu, maibé sei hein paresér husi asesór jurídiku. Ba tribunál nia lakon, ida-ne'e maka ha'u sei diskute lai ho legal advisor sira ne'e ka lae. Ha'u labele hatete dehan bele selu ka la selu, tanba ha'u mós seidauk lee didi'ak desizaun tribunál nian ne'e, hatete dehan selu ka la selu, tanba ne'e ha'u presiza ko'alia ho Sekretáriu Estadu SEATOU. Tanba ne'e sira-nian ka lae, ha'u ne'e selu de'it. Se sira dehan selu, oke de'it. Langsung jadi. Aleinde ne'e, iha mós alegasaun katak Ministériu Obras Públikas tenta kompensa na'in ba restaurante ne'e ho maneira selu. Maibé ministru rejeita katak alegasaun ida-ne'e la loos. Ha'u seidauk rona, mas ha'u hatene katak nia ita prepara osan atu selu nia. Só ke iha legal advisor ida husi parte Ministériu Estatál nian maka hakerek karta ida dehan hein lai uitoan. Mas ohin Exelénsia Primeiru-Ministru husu ha'u para atu hahú prosesu ba indemnizasaun ba uma ne'e. Agora fó fali projetu ne'e, ha'u mós foin rona fali imi husi imi ne'e. Ne'e mak ha'u mós buka tuir took. Selu ka la selu fali ka. Mais ou menus kala 100. Hahú tinan kotuk no iha inísiu tinan 2025, Sekretáriu Estadu Asuntus Toponímia no Organizasaun Urbana kontinua hasai komunidade sira ne'ebé okupa espasu públiku no hela iha fatin ne'ebé risku ba dezastre. Romualdo Neves, Dilma Suzeiti, GMN.